Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dara bái, mugu mala asón? Alhamdulillah, mala asón, mala asón. Aijja óilde 7 tarík, 5 mac, 2025. Arkan Salvation Armyr mazé cámil asós buli hoiyéne tinnúa manúic foijjonto Cílhalittú gereftar goijjé dé, Mog bagir dóri loi giyé dé, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Bormar bútore aró mata kudurotir musibot óiye manúic ókkol renguma duk fadde, inor kessú hóbor loi. Bangladecor Doktor Yunusor torfóttu zimmadar banaiyé dé Doktor Rahmanor torfóttu héndilla Mog bagire noya kanun bani dibar mazé Rohingyare cámil gora foribó hoiyé dé, inor kessú hóbor loi enar. Australiar mazé héndilla hono abar 550 billion foijjonto US dollar Rohingyare modot goijjé dé, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar Russia hókumotot, Russia loi ene military loi aró mata Bormar bútore nuclear factory banaibolla kucíc gorédde, inor kessú hóbor loi enar hás gorí. Mara dara bái, Arkan Salvation Army loi ene sáñt diyé buli hoiyéne héndilla Mondur uttore ze ekkán Cílhali asé, Cílhalittú héndilla tinnúa foijjonto Rohingya ókkolore dóri loi zai enar beci maradara goijjé, ar héndilla maradara goijjé ze maradarar duara manúic basi farani héndilla namumkin. Gas loi enar héndilla bani, rosí loi bani enar tará héndilla beci maradara gorí enar hom Mog bagi dóri loi zai enar. Ítara ki ziyata raikké né mari félaiye, e hotá gán hoi no faredde, enalla buli enar tarár family ókkole ehónor thaimot beci sinta gorédde héndilla dehá zar. Gotá hailla héndilla 5 taríkka raitor 10ta 10 minitor mazé hítarare dóri enar góttu dóri loi giyé Mog bagi aiyé enar, héndilla 10, 20 zon, 15 zon foijjonto Mog bagi ókkol aiyé enar, héndilla farar mazé aró manúic ókkolore maradara goijjé, híntu basi enar ítara tinnúa manúicore dóri loi zai enar héndilla zulum ókkol gorédde héndilla dehá zar. Mara dara bái, enar sáñte hás gorí enar Mondur mazé hás gorí héndilla 13 wan foijjonto farar mazé héndilla 13,000 family foijjonto manúic asé. E manúic inore zodi, intu zodi 10,000 family ttún zodi 5,000 family zai faille, ar 5,000 family foijjonto IDP camp hísabe gorí ene héndilla Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttu bon gorí raikké. Ítara zodi zaibolla nizor góror mazé, nizor farar mazé zaibolla sa, Mog bagir torfóttu zaibolla buli hoiyéne ijazot no de, ar uottú order no de, tuáñrare zaito dibolla, ene hoiyéne Mog bagir torfóttu juab de. Ar tuáñra ze zagar mazé zaiba, hás gorí Mondur Sueza hoódde, nanto daro oinno farar mazé, híinor mazé héndilla military torfóttu aiyéne bom loiyéne hámla goillé kiyólla, en hoiyéne tarare Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttu hoódde héndilla yó dehá zar. Mara dara bái, enar sáñte hás gorí enar Bormar mazé kudurotir musibot ónor duara héndilla yarattún desen desen lak lak házar házar manúic ókkol moot, aró házar házar manúic ókkol tuáinna, házar házar manúic ókkol gaili. Ehónor thaimot mazé gotá hailla yó héndilla dinor 6 baze héndilla rait, dinor 6 baze mogorib ottór mazé hás gorí Bormar mazé aró mata héndilla búsal giyé dé héçe bútore 5 point foijjonto búsal ókkol zonor duara kessú kessú gór ókkol aró mata báñgi súri giyói, ar kessú kessú gór ókkol hélai giyói, ar kessú kessú manúic ókkol héndilla mori giyói dé dehá zar, ar kessú kessú manúic ókkol rastar mazé góttu neilé na beggún bilor mazé tiyari dé héndilla yó dehá zar. Ehónor thaimot mazé kudurotir musibot edde háttun edde háttu ahónor duara inore bon no gorér, ar hás gorí military miyalainor torfóttun hás gorí enar héndilla hawai hámla gorí enar cót cót manúic ókkolore moot gorér. Gotá hailla yó héndilla military loi ene NUG loi PDF loi tini dhaile mili ene hámla gorí dibar mazé hás gorí ene military loi héndilla cót foijjonto NUG de PDF loi ene mari félaiye. Aró héndilla 20, 30 zon, 50 zon foijjonto ziyata ene cylinder ene dóri dóri félaiye dé asé military ókkol. Ehónor thaimot mazé hás gorí tará Bormar bútore zin kudurotir musibotor ar manúic ókkol maradara gorédde inore bon no gorí enar hás gorí enar íbaye Russia hoóde hénanot zai ene hás gorí héndilla Russiar president loi enar ar China loi enar tará boitók óibo dé hás gorí enar Bormar bútore nuclear banaibálla buli hoiyéne tarár torfóttun factory ókkol banaibálla buli hoiyéne héndilla miyalainore hoódde dehá zar. Ar sáñte sáñte héndilla muúntu aiyédde búror mazé hás gorí miyalainore modot goríbolla buli hoiyéne China, Russia ar India tinnán dec foijjonto sáñt di enar modot goríbo buli hoiyéne tarár torfóttun official elan gorí dé héndilla dehá zar. Ar din bodin zetodin Bormar bútore héndilla NUG de PDF e zetodin fa military cíyan foijjonto ani félai no fare, etodin foijjonto héndilla military loi mukabela gorí zaibo buli hoiyéne héndilla NUG torfóttun elan gorí dé héndilla dehá zar. Mara dara bái, enar sáñte sáñte hás gorí ene Arkanor bútore ehónor thaimor mazé ze Rohingya koum ókkol, maa boin ókkolore zulum gorédde asé, hás gorí Mog bagi, Mog bagi aró mata noya bábe uggúa kanun banibolla kucíc gorédde íbar mazé hás gorí Mog bagi héndilla ossó zodi zibá kanun banibo, hókumot bani dibar mazé zodi héndilla hókumotor mazé zodi refugee Rohingya ókkolore zodi ossó no golan zodi hoódde óile, ar hás gorí enar Bangladec loi enar Mog bagi loi ene tará honó business or line ar honó ekkán modot no goríbo buli ene endilla ziba Doctor Rahman asé ibar torfóttun elan goijjé endilla dehá zar. Ar sáte sáte ibar torfóttun hoito sáte endilla Rohingya ókkolore military, police, BGB, riyala, GPG, beggúnor mazé immigration, beggúnor mazé gola foribó, fottíggua department or mazé army, fottíggua department or gola foribó. Ar daktori, saizdari, zeto dhoilla department asé, government, hókumot hoó de íbar mazé, beggúnor mazé Rohingya ókkol cámil táa foribó. Zodi Rohingya ókkol zodi cámil asé, zodi hoó dile Bangladece héndilla Mog bagire modot goribo buli héne elan goijjé. Ar zodi héndilla ossó zodi Mog bagi de ossó zodi héndilla Rohingyare no golai na zodi tara oinno oinno koum ókkol golai na zodi dóro mazé zodi Arkanore banaito saren zodi hoó dile honótte ói no faribo. Añára honódin Arkan hoó de zaga hénanore modot no gorim buli énar saf gori inkar gori éne héndilla domki ókkol Mog bagire hoiyé de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, énar sáte sáte hás gori éne héndilla Australia hókumotor torfóttun 550 billion foijjonto tiañ ókkol 2017 óite 2025 or bútore héndilla Rohingya zatire modot goijjé buli héndilla Australiattú elan goijjé héndilla yó dahá zar. Héndilla gotá hailla foóru tokriban 2 dinor bútore Australia hókumotor torfóttu kessú manúic ókkol héndilla insanor hókdar ókkol héndilla lami énar refugee camp or mazé héndilla maa boin ókkolore tadarak goijjé de héndilla maa boin ókkolore suseng goijjé de héçe bútore aró moto héndilla 7 billion foijjonto US dollar tiañ modot goijjé buli héne Australia hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla yó dahá zar. Beggúne total héndilla hono haban 550 billion foijjonto 2017 óite 2025 or bútore Rohingya refugee ókkololla Bangladecor mazé bácon sóra óite héndilla hono haban Kutupalong camp or mazé modot goijjé buli héne Australiattú elan goijjé héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte tara héndilla UNHCR óite, UN óite, UN General óite, hás gori énar WFP óite héndilla hono haban IIM or ítara roiso, oinno oinno zedún department ókkol asé héndilla beggúnore tara héndilla zanai de, hóbor ókkol zanai de, tarar loi milan ham ókkol goijjé de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, ene hono time or mazé hás gori Bangladecor refugee camp or mazé ARSA, RSO buli héne duwa foijjonto team asé, tara duwa team ottu zodi zetará ARSA re follow gore, zodi hoó de óile, ítarar maa baf héndilla bái boin ókkolore loi zaine, dóri dóri loi zaine mari feler. Ar héndilla oinno oinno zagattú zodi fuain de zodi héndilla ARSA r babote hotábattá hoiye zodi hoó de óile, tar baffare loi zaine héndilla Malaysia ttu uggwar fuar baffare loi zaine ar RSO loi zaine héndilla Bangladecor MBB police loi zaine tara dunú dhai mili énar mari baade héndilla manúic ore héndilla zobinor mazé dán kuçar mazé ani énar félai diyé de héndilla yó dahá zar. Mane dóro bái, hás gori énar ARSA, RSO yar Islami mas, onora team boinno ki óiye, osubida nai. Onora zein ARSA ye zein mura bútore zaine hon, oinno oinno koum ókkolore zulum no gori Arkanor bútore zaine héndilla maa boinolla buli hoi nizor hókolla nizor right olla buli ham goredde asé. Onora yó zon, onora yó zaine de éçe mura bútottu neeli énar hás gori Bangladecor refugee camp ottu neeli énar Arkanor bútore zaine héndilla maa boinor bodola loibolla buli hoi énar ham ókkol goró goi, gáñthi ókkole hamla ókkol goró goi, Mog bagire hamla goró goi. Onno automatic incállah ze solella Rohingya asé, Rohingya tuáñra ze ARSA re ze follow gore, tuáñra héndilla follow goribo. Lekin tuáñra héndilla ham no gore na, Bangladecor mazé bana just WY sodori goribolla, business goribolla, dar Rohingya koumore maribálla buli hoi tuáñra team bainno banoiye, tuáñra zimma din héndilla koum ókkolore marat asó. Mane dóro bái, Allar waste farat dile onora zein Bangladecor refugee camp or mazé manúic ókkol marat de asé, ARSA re support gore, Islami mas ore support gore, ar RSO re support gore, hoi énar manúic ókkol mari felot de asé ARSA ókkole. Onora Allar waste farat dile ham inan no goriba. Tuáñra yó de maincé follow gori naibo, tuáñra yó zaine Arkanor mazé zaine ki goro, mukabela goro Mog bagi loi, Mog terrorist or maa boinor kila bodola lo. Mane dóro bái, na ze ar hóbor óile dur, onora farat dile video Facebook share goriba. Taki añára Rohingyar háte de ze party ókkol beggún Arkanor bútore zaine tara ken bodola loi fare. Ebabe beggún ké dua goriba asá gori. Mane dóro bái, hóbor zodi bála lage óile Rohingya News TV mazé subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.